wia eemol een Maun, dee vetald en een Terekrauns, daut hee sien Auto eemol daut Joa wauschen deed un meistens funk hee bie de Schappa aun, daut Auto to wauschen. Daut muak dise aundre Mana doch ziemlich nieschierich, eemol daut Joa un dan wuarom bie de Schappa aunfangen, daut Auto to wauschen. Dan sajcht hee: "Ieescht mott ekj de Schappa wauschen", wiels hee haud daut opp de Gauss, veschiedne Nobasch, dee opp de Gauss daut Auto stunden. "Ekj mott bie de Schappa aunfangen to wauschen, om daut ekj werkjlich secha sie, daut daut mien Auto es." Aulsoo, aul dee opp de Gauss, dee hauden daut selwje Problem, daut daut Auto soo jries wia. "Un dan, daut ekj weet, daut daut werkjlich mien Auto es. Eemol daut Joa, daut daut weens fein rein es, dan woat daut eene groote Endrunk haben." Maun weet, daut dit, waut et äwadräwen es, soo waut. Oba leida jeft daut manche Menschen, dee haben daut, see daut äwadräwen, aus bie dise Mensch haben dee daut äa em Jeist. Biem Auto nich. Eenje wauschen äa Auto jieda Dach, eenje dreemol de Wäakj, eenje eemol de Wäakj, eenje eemol de Moonat. Un aundre haben aundre Aunjewanheiten. Oba de groote Froag es, woo sitt daut met däm Autowausch von bennen ut? Aulsoo nich met dien Auto, waut du brukst toom foaren, sonda däm Autowausch von diene Seel. Daut jeft Menschen, dee haben de Aunjewanheit, sikj aule Dach to duschen, waut sea scheen es. Aus daut nu lot zeowes es, ooda tiedich zemorjes, ooda irjent Klockentiet, oba ekj mott mie weens eemol dän Dach duschen. Un daut es eene sea scheene Aunjewanheit. Oba leida sent väle Menschen, waut neiw sent un sikj aule Dach duschen, sent nich neiw, sikj aule Dach dän Jeist to duschen. Dän Kjarpa soo, jo, wiels ekj well je Stroom utloten, jo. De Menschen sellen je waut von mie hoolen. Oba woo daut doa bennen utsitt, woo de Seel, woo de Jefeele, woo de Jeist ut es, daut es eene aundre Sach. Wiels daut kaun ekj nich seenen. Dan mott ekj auf un to mol aufwauschen, eemol daut Joa seenen, aus daut noch emma ekj sie. Aus ekj mie noch emma kjan. Weens eens, wan eemol bie de Kjoakj gonen, Oostren, sonst kaun ekj daut uk aules äwa Jutta, wiels daut hieet sikj scheen doa, oba de Prädicht aules. Oba, un daut es nich bloos daut, daut bie de Kjoakj jeit rein to wauschen, ooda met Gott weinich räden. Ekj hab nich Tiet toom rein aule Dach mol eene lenjre Tiet nämen met Gott. Soo väl Tiet hab ekj nich. Toom duschen, jo. Ekj wudd aule Dach brucken toom Kjleeda sieekjen, toom mie uttrakjen, toom mie duschen. Doa wudd ekj mie Tiet nämen. Oba nich toom mienen Jeist. Soo väl wichtich es de Seel nich. Ekj jleew emma bloos, wan wie Malkj vekjeepen, uk bloos daut, waut butascht, daut es wichtich. Oba daut, waut bennen es, es äwahaupt nich wichtich. Wiels daut kjennen de Menschen nich seenen. Wan dee nohäa woaren, daut daut aulaschlajcht es, eene aundre Sach. Soo väle Menschen gonen kaput un Famieljes gonen kaput, wiels eenje sikj nich duschen doa bennen, daut stinkjt soo sea. De Bibel sajcht ons en Matäus Kapitel 5, Varsch 8 un 9: "Seelich sent dee, dee vom reinen Hoaten sent, denn dee woaren Gott seenen." Un em 9: "Seelich sent dee, dee Fräd stiften doonen, denn see woaren Gottes Kjinja jenant woaren." Dee, waut reinet Hoat haben, woo es daut en dien Läwen? Es daut fa die wichtich, soo aus een reinen Kjarpa, soo uk een reinet Hoat? Ooda soo aus een reinet Auto, soo uk een reinet Hoat to haben? Waut es wichtich en dien Läwen? De Wichtichkjeit em Läwen, eefach wieda to komen, daut wie kjennen soo läwen, daut daut jieda Dach eefach rein es un daut daut nich eens wan stinkjt. Daut saul, sea väle Menschen stinkjen emotionell, nich wiels see daut wellen, sonda wiels see nich weeten, woo daut opp Jesus schmieten. Wan die wäa veletzt haft, enne Jemeent, ooda em Jeschaft, ooda irjentwan, du kaust daut emma noch doa hoolen, ekj well mie nich duschen, ekj well daut noch hia hoolen. Daut sellen aule seenen, dee haben mie jries jemoakt. Ooda ekj saj, dit schmiet ekj opp Jesus un ekj well fresch aunfangen un ekj well enne Tookunft gonen. Om daut du wieda wajch gonen kaust enne Tookunft, es daut wichtich to duschen. Un es daut wichtich, nich emma enne Vegangenheit, jo, kjikj mol, woo dee mie jries jeschmatat haben. Jo, ekj hab mie aufjeduscht un dan sie ekj wada rein. Un daut es fa mie nich bloos wichtich fa dän Kjarpa, sonda daut Bennaschte es noch wichtja. Un ekj well daut baste Produkt von doa bennen präsentieren, daut aundre daut jeneeten kjennen. Nä, uk dan, wan dee daut opmoaken un enwoaren, waut doa bennen es, daut daut soo rein es, daut daut Gott to Ieren es un aundre toom Säajen.